Selamünaleyküm. Aleykümselam. Destur! Valide Sultan Hazretleri! Hoş geldiniz. Bala Hatun. Hak ettiğin yere oturasın. Maşallah. Eksiksiz gelmişsiniz Hatunlar. Siz çağırırsınız da gelmez miyiz Valide Sultan Hazretleri? Herkes vardır ama Mahmut Hatun yoktur sultanım. Yeni çıktığın baş hatunun Bala Hatun acıdır. Başkasına gerek yoktur. Uçlara geldiğinden beri pek kısa bir vakitte çok şey yaşadık. Ama gözümden kaçmayan bir şey vardır. Bacıların başarıları hem cenk meydanında hem ticarette bir soluk durmaz. Başarıdan başarıya koşarlar. Tabii bu senin sayenden Bala Hatun. Öyle değil mi hatunlar? Evet öyledir. Öyledir evet. Estağfurullah. Ortada bir başarı varsa o da gözünü hedeften sakınmayan, canından geçen bacağından başarısıdır. Biz sana hedef gösteririz. Bir tevazu gösterirsin. Elini değdirdiğin her şey yeşerir Bala Hatun. Bundan sonra sadece bacalarla değil, yeni şeylerle ilgilenesin. Haydi bacılar, tekrar şerbetleri getirelim. Evvel Valide Sultan'ın bardağını getirelim. Şimdi bacıyanlara öpersiniz iyi. Ama kızlarını bacıyana göndermeyen engel olanlar da varmış. Bala Hatun. Evet verirsen ben de bacıyana katılmak isterim. Evvela anana sormak gerek az şey. Bu zaman bugün olsun. Evet katılıyorum. Sizin yanında düşmesi benim yanımda da lazım. Eyvallah. Senden beklemek beni Hatun. Hatun. Sizler de baş hatunumuzu dinleyin. Valide Sultan.
böyle bir şey yapmaya kim cüret edebilir? Kim etmişse eceli susamış belli ki. Valide Sultanım, beni işitir misiniz, iyi misiniz? Kumalar da, ne olur böyle, niye uyanmaz? Gez diyesin. Zehir midir? Yok. Valide Sultan'ın günün içini kemiren dert onu güçten düşürmüş. Ama iyidir. Bir müddet menfaatine dikkat göstermişsiniz. Bilhassa dertten ve kederden uzak kalın. O vakit ben sultanımız için güzel bir aş hazırlatayım. Bala! Destur. Bengi Hatun. Destur. İmdi gitti Bala Hatun. Nedir bu telaşın? Hepsi tuzakmış sultanım. Bana oyun kurmuş. Buraya mühre almaya gelmiş. O Bala Hatun'u tezinden bulup getir bana. Düşün peşine haydi! Çabuk atlara! O asiyi yakalamadan dönmek yok.